muntu munene wa bene Yuda kukonka Yesu ne mulonge shimwimpe bwameme kupeta moyo wakashiri ng'enze chini Yesu kumukonka ne ujumbikile mwimpa bwachini kakwena muntu uli mwimpa amumvije mukulunka yena uli mumenye meyine mikano kubweleli mukaji wabenda munzubu kushifi muntu kwibi kushibinyini muntu bwalu uneme katatu ebe ne mamwebe muntu awu kwanda munene ndimukumbaje byonso ebi bitwajije kubwana bwanyi nanku Yesu kumwambile ne bwalu bumo buchili bukushala bana byonsi byuji nabi wabanyine bapela makuta nanku ne wikale ne bubanji mujulu bashishe ulwa undonda meme kadi umvanu myakwayi muntu awu kubunga mabikola bwalu uva ne byuma bivule Yesu umwana muvoye ubungama kwambaye ne biji bikola bwa bene byuma kubwele mu bukalenga bwa mujulu bumuji bibikola bwa nyama wa kamera kubwele mu jisu lya kashingi gemuji bibikola bifita bwa mwene mpetu kubwele mu bukalenga bwa bifije mukulu bantu bavuba muteleja kumukonka bune kadi byo bikala nangu wapanda ng'anyi Yesu kwanda munene biji bantu kabayimo wakwensa bije mukulu byo bikumbashi ke Petro kwamba ne udi mumenye mutu bashiye byonso bituva nabi bwakukulonda ke Yesu kubambila ne njiru shadikile bulelele ne muntu yonse udi mushiya nzubwele mukajende bana babo baleji bende bana bende bwolo bwa bukelenga bwa mfije mukulu napeta mpinje ubyabunyi bifi matuku adi kumpala napeta moyo wakashi Yesu kubikila balongi bende jikumi babidi kubambila ne telejayi tukadutiye ku Yerusalemu mwabawo byonsi biwa bambi bafunda bwa mwana wa muntu nebikumbana neba mufile mu byanse bya bantu babisamba bikwa bobo abo ne bamuseka ne bamupenda ne bamutwila matavambi ne bamututa mikaba ne bamushifa kadi lituku disatu nabika kulufu kadi byonso abi balongi kabavwa babijingulula to kabavwa bumvwa chivo Yesu wamba to myaku yendeyi ivo mibakolele pava Yesu usemele pabwipine chimenga cha Yeriko kuva mpofu musombe kumwelelu wanjila ulomba chapaluse mpofu awu uva mumvwe bantu chisumbu bapite munjila kukonka yene ebi mbing'anyi kumwambila bune Yesu wa Munazarete ulubita munjila ke mpofu kwelelu bilene Yesu mwana wa Davide umuvwile kuluse bantu bava benda kumpala kwa Yesu kutandisha bumpofu kwa apuwe kadi yeye kwelamu mbila mikole mipitene Yesu mwana wa Davide umuvwile kuluse ke Yesu kuimana kubikilisha mpofu awu mpofu ufika Yesu kumukonkane udi musankwensele chinyi ke mpofu ne Fumu jimuso untaba jamesu mone chakabidi nanku Yesu kumwambile ne mesu eba kana chakabidi jitaba jebe jikupani chakamwe mpofu kumwana bibi kulonda Yesu wenda utumbishe mvidi mukulu bantu bonso bava mwana bwalwebu kutumbisha bukabidi mvidi mukulu